A' Chonaire le Iona Rogers. Bha na h-eich a' ruith tarsainn an fheòir, gar an leum mun cuairt air a chèile. Chluinneadh tu a' chlann air fad a' gàireachdainn 's ag èigheach bho ruighinn nan each. Bha mi fhìn, Neasam, is mo bhràthair Achdiasa, a' gabhail an uisge às a' phoit mus tòisicheadh sinn gar glanadh fhèin leis. Bha latha eile romhainn. Cha robh sinn air a bhith sa champa seo ro fhada idir. Bha an teaghlach againn a' gluasad air feadh an fhàsaich, uaireannan a' siubhal obrach no a' coimhead airson biadh. Bha mo bhràthair a b' òige, Hìosa, daonnan air a cheangal rim druim mar ghastan. Agus bha mo bhràthair bu shine, Achdiasa, pòsta agus bha dùil aige fhèin 's aig a bhruidhinn ri pàiste. Bha m' athair uabhasach innleachdach agus b' e bu ghlice sa champa. Aon turas thug e conaire dhomh a rinn e làmhan iasgaich le clachan brèagha liath. Chanadh m' athair gun cumadh e sàbhailte mi ann an amannan duilich. B' e latha glè dhòigheil a bh' ann. Bha a' ghrian a' deàrrsadh a-nuas oirnn mar a b' àbhaist, is bha beagan gaoithe a' gluasad nan craobhan 's a' siabadh nan duilleagan seargte ruadh sìos air an talamh. Mar a thuirt mi, bha a' chlann a' cluich le na h-eich gun fhios gu dè bha ri tighinn. Brag! Rach peilearan nan gunnachan tro na teantaichean, is dh'èirich a h-uile duine is ghluais iad a-mach. Chunnaic mi na h-eich bhrèagha a' tuiteam 's a' teicheadh 's a' ceathadh na cloinne dhiubh. Bha a' chlann iad fhèin a' ruith cho luath 's a b' urrainn do na casan beaga aca a dhol. An uair sin, chunnaic mi an tachartaidh. Leig gille beag sgiamhail às a gheàrr tro ar cridheachan. Chunnaic mi an t-aodann aige ag atharrachadh, 's e a' sgealadaich son a bhàrr. Chunnaic mi e a' breith air a thaobh le làimh agus an uair sin chunnaic mi e a' tuiteam. Bha na boireannaich air fad a' rànaich, is thòisich iad a' ruith air falbh, a' feuchainn ri an cuid chloinne a shàbhaladh. Bha na fireannaich a' feuchainn ri toirt orra fuireach, ach bha iad ro fhadalach. Thuit boireannach, agus às a dèidh nighean bheag. Agus an uair sin thòisich e. Leum na fireannaich air na h-eich a bha air fhàgail, is mharcaich iad a-steach am measg nan craobhan. Bhuail mise Hìosa air mo dhruim, is dh'fhairich mi sgleò air mo shùilean a bha a' toirt bhuam mo radharc. Fhuair mi sealladh dham bràthair, Achdiasa, a' ruith às dèidh nan each 's claidheamh na làimh. Ruith mi fhìn is Hìosa an taobh eile agus chaidh sinn am falach air cùlaibh nan craobh. Dh'fhuirich mise agus cuid mhath de na boireannaich san t-sabhar fo chraobh mhòr a' cumail nan cloinne sàbhailte agus blàth. Shuidh sinn an sin is am faisg air 2 uair an uaireadair, a' cluinntinn fuaim nan gunnachan a' bristeadh na samhachair. Mu dheireadh thall, stad iad, is thòisich sinn a' coiseachd gu faiceallach chun a' champa. Cha robh sìon san t-saoghal a b' urrainn ar deisealachadh airson na chunnaic sinn. Toit ag èirigh bho na teantaichean, teine feargach na theangain an-àird, cha mhòr ag imlich na speuran. Clann air an dealachadh bho am màthraichean. Eich nan sìneadh gun ghluasad am measg an uabhais. Cha tuirt duine guth. Cha b' urrainn dhuinn a chreidsinn. Cò bha air seo a dhèanamh? Cò bha cho olc? Chùm sinn oirnn seachad chun na craobhan eile. Bràithrean, athraichean agus caraidean, bha iad air fad marbh. Bha mo bhràthair na shìneadh ri taobh m' athar. Cha robh mi fhìn air fhaicinn an toiseach idir. Shuidh mi sìos ri thaobh. Thug mi Hìosa dhìom agus thòisich mi air caoineadh. Chùm mi grèim teann air a' chonaire. Sin thu fhèin, ciamar a tha thu an-diugh? Tha gu math, ciamar a tha thu fhèin? Ach, chan eil dona. Innis dhuinn beagan mu do dheidhinn fhèin, cò às a tha thu. Well, is mise Iona, 's ann à Èirisgeigh a tha mi. Tha mi a' fuireach ann an Eilean Nis a-nis, dithis chloinne agam a-muigh an seo. Agus sgrìobh mi an stòiridh seo, A' Chonaire, o chionn mu 20 bliadhna, no rudeigin mar sin air ais, chan eil cuimhn' agam. Gu bheil mi ceart mu 14 bliadhna no 15 bliadhna. Is dè a' chuimhne a th' agad air a bhith ga sgrìobhadh? Nuair a bha thu ga leughadh, nuair a chunnaic thu gun robh e ann an leabhar 's a bha thu ga leughadh, dè na cuimhneachain a bh' agad? Ò, bha e cho neònach, chan eil cuimhne agam idir, idir air. Ach dh'aithnich mi an sgrìobhadh agam fhìn, 's bha e coltach ri rudeigin a bhithinn a' sgrìobhadh aig an àm. Tha cuimhne agam aig an àm gun robh mi gu math dìreach air na leabhraichean aig, dè an t-ainm a th' air, Jess Smith is Sheila Stewart is feadhainn mar sin mu dheidhinn daoine a bhiodh a' fuireach ann an campaichean 's a' siubhal o àite gu àite. So dh'aithnich mi gun e rudeigin mar sin a bha car nam inntinn nuair a bha mi ga sgrìobhadh. So bha, dìreach, thug e air ais mi chun an aois sin, 's bha e math, chòrd e rium a bhith ga leughadh. Chan eil cuimhne agam idir, idir a bhith ga sgrìobhadh. Agus càit am biodh tu a' cluinntinn rudan mar sin, sgeulachdan mar sin, nuair a bha thu aig an aois? Uill, dìreach na stòiridhean a sgrìobh iad fhèin, bha leabhraichean aig Jess Smith is Betsy Whyte, Sheila Stewart, 's iad sin, A Traveller's Life, The Yellow and the Broom, leabhraichean mar sin, bha mi uabhasach tìodhach orra sin nuair a bha mi òg. Agus, yeah, bha, dìreach mar gun e beatha cho inntinneach a bh' ann, bu toil leam daonnan a bhith a' leughadh na leabhraichean sin. Agus an toil leat na h-òrain aca cuideachd? Ò, 's toil gu mòr cuideachd, yeah. Chan eil uiread ùine agam a-nis a bhith ag èisteachd ri rudan mar sin 's a' leughadh mu rudan mar sin, ach tha e math a bhith. Am biodh tu a' dèanamh tòrr leughadh an uair sin? Barrachd na tha mi a' dèanamh a-nis, bha mi a' leughadh, b' àbhaist dhomh a bhith a' leughadh gu math tric, is tha mi a' leughadh beagan a h-uile oidhche, chan eil uiread 's a b' àbhaist dhomh. 'S toil leam a bhith ag èisteachd ri audiobooks, is rudan nuair a tha mi a' dràibheadh is mar sin, ach tha mi a' stad a chur air sin, actually, o chionn ghoirid, 's aithne dhomh, bha audiobook agam air shuffle, agus cha do thuig mi airson mu chola-deug gun robh na chapters air dhòigh 's a h-uile sìon, 's cha robh mi a' tuigsinn dè bha dol san stòiridh, so chan eil mi a' bodraigeadh leis sin a-nis. Tha iad glè handy ge-tà, ma tha thu, fhios agad, a' glanadh an taighe no rudeigin, 's tha thu airson. Ah, sin dìreach an rud, agus nad mhàthair agus nach eil ùine agad a bhith suidhe le leabhar, no aig deireadh an latha, tha thu dìreach caran sgìth airson a bhith a' dèanamh tòrr leughaidh, 's dòcha. Mar a bha mise gu tùs mo chadal aig a' chiad duilleag. Sin mar a tha mise, dìreach leughadh 10 duilleagan no rudeigin, tuiteam nam chadal, sin na tha mi a' dèanamh gnothach an-dràsta. An audiobooks math airson rudan mar sin, so. An do lean thu ort leis an sgrìobhadh, fhios agad, às dèidh an sgoil? Cha do lean, 's e marine biology a rinn mi san oilthigh, agus bha mi uabhasach tìodhach air sgrìobhadh san sgoil, ann an Gàidhlig agus Beurla. 'S e rudeigin a bh' ann a bha a' còrdadh rium gu mòr, ach 's dòcha rud a th' ann, chan eil ùine ann, agus chan eil mi a' smaointinn cuideachd gu bheil gu leòr taic anns an ùine a tha airson a bhith a' sgrìobhadh is rudan. So cha do chùm, ach bu toil leam tilleadh thuige, ma dh'fhaodte latha brèagha cuideigin gun dèan mi sin. Dearbh fhèin, is tha mi an dòchas gun dèan thu sin gun teagamh. Agus dè mu dheidhinn mar a tha thu a' faicinn mar a bhiodh na dealbhan airson an leabhair? Na dealbhan? Ò, chan eil mi cinnteach, 's e, cha do thuig mi an stòiridh, an ann mu dheidhinn feadhainn a bha a' fuireach ann an campaichean a bha, no mu dheidhinn tùsanaich Ameireaganach a bh' ann, a bha. So, chan eil mi buileach cinnteach. Tha mi a' smaointinn gun e stòiridh Albannach a bh' ann, ach thagh mi ainmean car neònach airson an stòiridh, Adhisa no rudeigin mar sin. So, chan eil fhios agam cò às a thàinig iad sin. Ach bha mise a' faireachdainn gun e coille, gun e àite car dlùth dorcha a bh' ann, 's bha iad a' faireachdainn sàbhailte anns an stòiridh, na daoine a' fuireach còmhla. Agus an uair sin nuair a thàinig na daoine eile, Brico Ad, 's e eagal mòr a bh' ann, 's eil nach robh dùil aca ri daoine, 's eil gun robh iad a' faireachdainn cho sàbhailte dlùth còmhla an sin. Agus a bheil thu a' leughadh sìon eile an-dràsta thu fhèin a bharrachd air leabhar, na leabhraichean Beurla a bhios tu a' leughadh? 'S e, well, tha mi a' feuchainn air The Making of a Crofting Community an-dràsta. Okay. Tha mi air tòiseachadh, chan eil fhios agam, trì no ceithir thuras co-dhiù, so an turas seo tha mi a' dol ga chrìochnachadh. Tha mi dìreach a' faighinn leabhraichean Gàidhlig, tha mi gam faighinn car doirbh, chan eil mi cleachdte ri bhith a' leughadh ann an Gàidhlig, ach tha mi a' feuchainn ri toirt orm fhìn beag air bheag a bhith a' dèanamh barrachd leughaidh, 's eil tha e cho math co-dhiù, ma ghearras tu e, tha e a' tighinn nas fhasa, nas fhasa, ma chumas tu ost leis, so feumaidh mi barrachd a dhèanamh leis sin, tha mi a' smaointinn. Is ciamar a tha thu a' faireachdainn a bhith nad published author, like? Cha robh fhios agam gun robh mi published. Tha e dìreach cho èibhinn. Feumaidh tu sin innse dhan a h-uile duine. Na CV 's an LinkedIn 's a h-uile sìon a-nis. Trobhad ort, ceud taing airson a bhith a' bruidhinn rinn an-diugh. Mòran taing, agus tapadh leibh do Cheòlas cuideachd airson fiathachadh ort an seo a dhèanamh. 'S e do bheatha.